Let's try it again. Good morning, ladies and gentlemen, and thank you for your patience. 各位女士们、先生们，大家早上好！非常感谢大家的耐心等待。My name is Bjorn Odenbro, and I'm head of China for Cleanergy AB. 那这位呢是欧瑞龙先生，他是 Clean 节能公司在中华区的总经理。My trusted interpreter here is Li Changbo, who is Vice President for Project Development in China. 那我是李强波，也是来自于大中华区 Clean 节能。And I'm here to tell you a little bit about Stirling CSP 50 megawatt project and localization. 那么今天讲的主题呢，主要是50兆瓦斯特林蝶式斯特林的发电项目以及我们的本土化。First, one slide about our company. 首先，简单介绍一下我们的公司。We are a Swedish company who aims to be the #1 leader in the world of Stirling engine-based, climate-friendly energy solutions. 我们公司呢来自于瑞典，同时呢，我们向全球提供全球领先的蝶式斯特林技术光热技术的解决方案。At this point, that includes 2 project categories: our CSP solution, our Dish Stirling solution, and our combined heat and power solution, which runs on waste gas, biogas. 那么斯特林项目呢，目前来说我们有2个应用方向，一个呢就是蝶式斯特林光热发电，太阳能光热发电；另外还有一个呢，应用在热电联产斯特林发电，主要应用于废气的一个回收和利用。Same engine, different work gases, and different application areas, basically. 那么这2个斯特林发动机的核心呢都是一样的，同时呢，那么它的原理呢也是完全一样的，只不过是工作于不同的介质。Cleanergy is headquartered in Gothenburg. 克林节能公司的总部呢是在瑞典的哥德堡。With a high volume factory in Uddevalla and a prototype factory, low volume site in Åmål in Sweden. 那么目前呢，我们在瑞典有2个工厂，一个呢是生产量大概是2500台的一个原型工厂，同时呢，我们在最近呢也还有一个工厂，大规模的工厂是在乌德巴瓦这个地方。We have small commercial installations in Dubai and Ordos in Mongolia. 那么目前来说，我们在全球有2个小型的商业化示范项目，一个呢是在中国的鄂尔多斯，另外一个是在中东的迪拜。As well as sales offices in London, Stockholm, Beijing, and Pretoria. 那么另外呢，我们分别在斯德哥尔摩、北京以及伦敦呢分别都有销售办公室。We are currently in the pipeline or we have applied for 3 50 megawatt demo projects in the upcoming demo projects in China. 那么大家都知道，这次在109个上报国家发改委的示范项目中呢，我们也申报了3个蝶式斯特林的50兆瓦的电站项目。We're applying with 3 different partners in 3 different locations. The partners are all large and reputable state-owned corporations. 那么这3个项目呢，分别是我们在中国的合作伙伴一起共同来申请的。那么同时呢，这3个项目也位于中国的3个不同的地区。The locations are Xinjiang, Shanxi, and Gansu. 那么这3个地方呢，分别在中国的新疆、陕西以及甘肃这3个地方。We apply on pretty average FIT requirements. 那么同时呢，我们这次申请的上网电价呢，和咱们所有的这个申请的这个上网电价是差不多的，我们大概的水平处于平均化的一个申请的上网电价水平。But due to the inherent cost reduction in Stirling technology, I mean it's basically engine production. The FIT required to break even will be substantially lower in a second project and even lower in a third project, etc. It's all volume based. 那么由于蝶式斯特林呢有一个非常特殊的特性，就是它一旦量产化之后呢，它的成本会迅速的降低，所以在第1个50兆瓦项目之后呢，我们的成本就会在第2个就开始有迅速的降低，同时呢，在未来一旦形成规模和工业化之后呢，它的成本呢会进一步的降低。Before I go into the specifics, I want to show you this picture of our new Dish Stirling unit in our solar lab in Åmål in Sweden. 大家在我们下面进入主题之前呢，给大家看一个图片，这个是我们在瑞典欧姆的一个最新型的斯特林发动机和最新型的碟盘。
It's our new dish design together with our 13 kilowatt Sunbox Stirling engine. 您可以看到的这个碟盘呢是完全新型的一个碟盘。那么斯特林发动机呢也是我们最新的13千瓦的斯特林发动机。And the performance improvements we have achieved in these units have resulted in large cost reductions of the technology even before the volume-based cost reduction potential is realized by large-scale projects. 那么我们对于13千瓦斯特林发动机呢，我们现在也在采取各种各样的方法来降低的成本，同时在未来一旦大规模生产之后，它的成本呢会迅速的进一步降低。Now into the 50 megawatt project. 那么现在给大家介绍一下50兆瓦碟式斯特林项目。The project is very simple. It consists in 3 parts. You have the Dish Stirling unit. 那么我们整个50兆瓦项目呢，它的构成呢其实是非常简单的。第一个部分呢就是我们的碟式斯特林发电单元。You have the distribution system, inverters, transformers, cables, etc. 那么在第一个里面呢，其实我们的这个碟式斯特林发电单元主要包含一个碟盘以及斯特林发电单元。第二部分呢，就是我们所谓的叫配电系统。配电系统里面包括像逆变器、转换器以及像变压器、电缆等等这些常规的电力设备和电力器件。And lastly, you have the park control system. 那么最后一个部分，其实我们包含的就是整个的园区控制系统。Now let's have a look at the different parts of the technology and the layout of the project. 下面呢，给您简单介绍一下50兆瓦项目的每一项都含有什么东西。The core of the technology, of course, is the Sunbox Stirling unit, now 13 kilowatts. 大家都知道，碟式斯特林太阳能发电呢，那么它的核心呢是斯特林发动机。那么上面呢，这是我们这个斯特林发动机的一个原理图。With the hydrogen working gas inside. 那么在这个里面，我们充的这个介质，工作介质呢是氢气。There's the dish, which is 56 square meters. 那么这个呢是我们在最新型的一个碟盘，那么它的面积呢是56平米。On a 2-axis tracking system. 那同时呢是一个双轴的跟踪系统。With an elevation of 0 to 90 degrees. 那目前来说，它的扬幅角度是0到90度。An azimuth of 80 to 280 degrees, 0 degrees to south. 如果我们以南这个项为0度的话，那么我们的这个旋转的这个水平的角度大概是80度到280度这样的范围。And looking at the advantages of this technology, the first thing that will strike you when you see it, of course, is that it is modular technology, which has clear advantages when it comes to service and maintenance, as if you can take the park offline for service and maintenance in small clusters of 9. It also has an advantage when it comes to cost reduction in repetitive manufacturing of engines. 那么当我们说到斯特林发动机的这个太阳能发电，它的优点之外，它的优点的时候呢，首先第一个就是它是模块化的，也就是说比如说我们在维护和运行的时候，如果其中的1台或者是9台、几台出现问题之后呢，我们不必把园区关掉，只需要把这几台停掉就可以了。这是第一个。那么第二个就是由于它的模块化，这样的话它可以重复的大规模的工业化的生产。这样的话呢，也可以迅速的使我们的这个成本呢能够进一步的降低。You have a high solar to power conversion rate of more than 30%. It's around 33%. 那么大家可以看到上面的这个图形，我们目前来说，我们的这个效率呢也是最高的。我们的这个光电的转换效率现在已经超过了30%的效率，大概是在29%到33%左右这样的一个光电转换效率。And close to zero degradation of the system over its lifetime. 那么同时呢，在未来的25年的运营期间呢，它是没有任何效率的递减的。Which is 25 years. 那么它的寿命呢是25年的寿命。You have a minimum soiling, no dew or snow or dust accumulation on the concentrator. 那么另外呢，我们在跟踪系统的设置上，或者它的在前期的设计上呢，也尽量减少灰尘对它的影响。Uh-oh. I'm in trouble. Thank you. It's operational above 50 degrees in ambient temperatures, and it uses no water.
那么大家都知道，其实我们在光热发电里面，其实主要是2个极端天气，一个是天气极寒，另外一个是天气极热。那么在中东迪拜地区呢，我们当时运行超过了50度的一个外界环境的运行是没有问题的。那么另外温度其实越低，对斯特林发动机呢其实是越好的，因为温度越低，它的效率是越高的。那么另外斯特林发动机还有一个优点就是它没有任何水的消耗。And the temperature is verified in our Dubai park. 那么同时50度的这个极端天气呢，我们是在迪拜这个园区经过验证的。A little bit about the park control system, which operates on 2 levels. 那么下面一个就是整个我这50兆瓦园区，有人说你这么多台，你是如何来控制的？我们整个这个园区的控制系统呢，分为2层。We first have a supervisory park controller. 那么第一个叫园区的监控控制系统。Which monitors and manages the grid connection, the weather sensory system, high voltage power distribution equipment of the park cells. 那么整个这个上层系统呢，主要是监视我们园区的第一个就是它的电量的输出，包括并网。那么同时包括我们的这个天气预测系统、天气测量系统，那么以及我们所有高压设备的一个状态和状况。As well as coordinating startup and stand-down sequences of the system. 那么包括同时在早晨和晚上的时候，我们整个园区是以什么样的顺序来启动的，以及在晚上的时候是以什么样的顺序来关闭的。You then have the secondary park cell controller. 那么另外还有一个就是我们叫做局部的控制器。Which is in essence a CPU in the system which controls and coordinates the operation of the dishes, inverters, and switchgear and transformers. 这个局部控制器其实是协调我们迪士斯特林发动机和斯特林发动机和碟盘以及逆变器以及一些其他的高压开关之间的一个关系的一个控制系统。At the top of the power control system, you have the supervisory control and data acquisition, the SCADA. 那么首先呢，在整个这个园区控制系统，我们有一个叫数据采集和监控系统 SCADA system 的 SCADA 系统。Which gathers data from all parts of the system. 那么 SCADA 系统呢，是把整个园区所有的数据信息呢都采集到一起。And this is how it looks in real life for our Ordos park. 这个图片呢，是我们在鄂尔多斯的一个现场的一个 SCADA 系统的一个控制系统的一个截图。The layout of the 50 megawatt park. 那么另外一个就是50兆瓦这样的一个大型的项目，我们是怎么把它组合到一起的 ？Starts with a subunit of 3x3, 9 units. 那么首先最开始我们的一个集群呢是3×3这样的一个集群，就是9个斯特林发动机单元，叫做一个小的集群。Then connected together in clusters of 81. 那么然后呢，再9×9再这样继续放，也就是还是3×3。那么这样的话，9×9就是81台，然后再串联到一起。And thereafter in clusters of 648 units. 那么然后呢，这81台呢，每81台再作为一个小的集群乘以8，也就是我们最后下面是648台，又是一个大的集群。For a grand total of 3,888 units in a 50 megawatt park. 所以这样的话，我们50兆瓦大概含有的是3888台斯特林发动机设备。那么它主要有6个大的集群，每个集群里面呢是648个这样的设备。Since we're trying to promote this system in China, we wanted a lot of 8s in the grand total. 那么所以这样的话呢，因为我们在中国呢在推广这个项目，所以我们也需要就是根据中国的我们的这个标准来制定相应的设计。Put into a diagram, our operations and maintenance system looks like this. 那么在电站建行好之后呢，我们还有另外一个就是运行和维护了。With the superior clusters controlled by the supervisory park controller on the top. 最上层的是我们的这个 SCADA 控制系统。And this diagram is based on our 11 kilowatt engines, which is why the superior unit group is 729 instead of 648. 那么这个呢，因为是我们原来的第11千瓦的设计，但是现在呢我们是13千瓦，所以大家看到上面那个图片是729台，其实应该是648台，但是它的核心原理和接线是完全一样的。You've got the SCADA there on top of the supervisory park controller. 那么在整个园区控制系统呢，有一个就是 SCADA 这样的一个数据采集系统。And then under it the park cell controller. 那么在它下面呢，有一个叫集群控制系统。
which is connected to the subgroups of 81 units. 那么这样每个集群系统其实是控制着81台迪士斯特林发动机的这个设备。Maintenance at present is once per year. 那目前来说，我们整个迪士斯特林发动机它的运行的这个时间呢，一般来说我们维护是每年1次的维护量。We have well worked in and detailed routines for the maintenance of the projects, standard kits of spare parts to be changed once a year, some of them less often. 那么每年呢，我们都有严格的标准，就是每年我们需要换斯特林发动机的什么部件，包括它的密封圈，包括其他的活塞是不是需要维护等等等等，我们都有一个非常完整的一个标准和顺序。However, we have several projects in our R&D pipeline to make maintenance less frequent than once a year. 那么目前来说，我们在未来呢，我们在研发中其实一个方向呢，也是来延长我们的这个免维护周期，使我们的这个维护次数呢超过1年，这样再维护一次。Let's have a look at the 50 megawatt project in a real life setting, pointing towards our Dubai demo park, which is equipped with the same structure and the same control system as a 50 megawatt park would be. 那么在以前每年年会呢，我们都会介绍鄂尔多斯项目。这次呢，我们来介绍一下迪拜的这个示范小型的示范项目。那么它的配置呢，和50兆瓦配置呢是几乎是完全一样的。Right. So the Dubai park at Sheikh Mohammed bin Rashid Al Maktoum Solar Park in Dubai. 那么这个迪拜项目的这个命名呢，是以当地的这个迪拜的这个酋长的名字来命名的，叫穆罕默德。后面我就不说了啊。It's a 10-unit park, each unit 11 kilowatts. 那么它呢也是一个10台的迪士斯特林发动机，那么主要每一个是容量是11千瓦。Which is the same as in Ordos. 那么它的规模呢和鄂尔多斯是一样的。Although the Dubai system has seen many upgrades since the Ordos park was commissioned in 2012, Dubai was commissioned in 2015. 那么我们在鄂尔多斯电站呢是在2012年9月份，那么最终投入运行的。那么迪拜电站呢是在2015年，那么间隔3年时间，我们在迪拜的这个项目上呢有非常多的优化。Currently has more than 20,000 operating hours in harsh conditions, meaning high temperature, high humidity, and very dusty. And so far, the system is outperforming every expectation. 目前来说，我们有超过2万个小时的这样的一个运行经验。同时，由于在我们经过了很多极端天气的测试，包括像迪拜天气的这个高温，以及它的风，以及它的这个沙尘比较大，同时呢，它的湿尘也是比较大，都经过了严格天气的测试。And this is how it looks on a hazy day. 那么这个是在天气不太好的情况下，就是 DNI 的这个情况不太好的情况下，我们一个实际的一个输出的一个波形。DNI not quite reaching 600. 那么 DNI 呢，大家可以看到，就是大概在400到700之间左右这样的一个数据。I would like to direct your attention to the top curve, the lighter blue dots. 最上面的这条线呢，是我们最新的这个斯特林发动机的一个输出的波形。You'll see that it starts its operations at around 150 DNI. 那么这个新的斯特林发动机呢，大概在150这样 DNI 的情况下，它就可以自动运行。Reaches about 99.5 at below 600 DNI. 那么大概在 DNI 是600的情况下，我们就可以达到9.5个千瓦的一个功率的输出。Now, a bit on Cleanergy's purchasing and localization, our plans for China. 那么下面给大家介绍一下，就是我们在中国的采购和本土化的一个战略。I mentioned we have launched 3 applications here for demo projects, together with 3 large state-owned partners. 那么刚才给大家提到，我们有在这次的示范项目中呢，我们申请了3个50兆瓦这样的项目和中国的合作伙伴。And it is our intention to set up manufacturing of the system in China. 那么所以下一步呢，我们也在打算呢，计划在中国建立我们在中国的合资工厂。And source and make things here to the fullest extent possible, as quick as we can set up a supply chain. 那么所以这样的话，我们希望呢，在中国建立一个完整的尽快建立一个完整的供应链。The cost reduction potential that's inherent in Stirling CSP will allow us to move ahead
with a rather low FIT. 那么我们希望申请的电价呢，其实我们尽可能来降低它的成本。那么降低成本呢，主要通过以下4个方面来降低成本。The cost reduction potential itself is based on optimizing manufacturing, volume, components and system optimization, and lastly local purchasing. 那么降低成本主要来自于第一个就是我的生产的一个优化和自动化，第二个就是规模化，第三呢就是我原器件或者系统的优化，第4个呢是来自于本土化的采购。I'll return to manufacturing momentarily, but for now I will jump straight to volume. 那么首先呢，我们看一下就是关于容量上或者叫规模上。In which we believe at sufficient volumes we can reach similar levels as PV. 那么我们认为呢，在我们在达到一定数量规模之后呢，我们的成本呢未来能够达到跟光伏同样的价格。Especially when our heat storage system is finalized in less than 3 years from now. 那么同时呢，我们也在研发这个蝶式斯特林发动机的这个储能系统。For components and system optimization, as I mentioned, we have already made over the past 2 years, substantial cost reductions of our technology. 那么关于器件的优化和系统的优化呢，我们在去年的我们的 CSPPLAZA 的这个年会上，我们做了一个专题的一个报告和演讲。And now we'll jump back to manufacturing. 那么下面就是关于生产上。This is our state-of-the-art production facility in Uddevalla with a production capacity of 20,000 units per year. 那上面这几幅图片呢，都是我们在瑞典乌德巴拉最新的这个工厂的几个图片。那么它的生产规模呢，大概是每年2万台这样的规模。It was purchased from Volvo Cars when they discontinued manufacturing of their cabriolet model. 因为都是发动机，所以我们这个工厂呢，其实是收购了沃尔沃汽车工厂的一个生产车间。Now, for potential parts to be sourced from China, in China from start. 那么下面呢，给大家介绍一下，就是我们在从一开始做项目的时候，我们就在中国开始采购的一些器件。As I said, for us it's a matter of setting up a supply chain that will be able to assure the sustainable quality of the system. We do intend to manufacture and source all parts of the systems in China. When we have done that. 那么我们也是希望我们尽量多的在中国的本土化，因为建立一个完整的供应链呢，也能够使我们的成本进一步的降低，质量呢进一步的提升和稳定。But what we're discussing today, in several of these cases, we're already in discussions with Chinese potential partners, is sourcing of dish components. 那么目前来说，包括我们在中国的合作伙伴，我们现在来探讨的以下几个方面。第一个包括像碟盘的一个相关的配件。Also, we foresee that the dishes in a first 50 megawatt project is already manufactured in China. 那么所以这样的话，在第一个50兆瓦项目的这个碟盘呢，我们就在中国呢进行采购和生产。For the engine, we think we can start with sourcing the cooling system, manufacturing and sourcing the cooling system in China. 那么同时呢，我们也试图使我们的斯特林发动机的其中的一部分也在中国进行采购，包括它的冷却系统。And then, of course, is the engineering and construction of the project. 那么另外就是整个项目的，包括它的工程和组件部分，这个肯定是在我们需要中国本土的合作伙伴来做的。For Dish, you have mirrors, structures, electrical control system, and cabling. 对于碟盘来说，我们主要分为几个部分，包括像镜片，包括我们的支架，包括我们的电气系统，包括我们的这个电缆，都是会在中国进行采购。And as I said, for much of this we are already in discussions, and we foresee that we may also source these parts from China for projects outside of China. 那么同时呢，这些部件呢，我们是会在进行全球化的采购，包括中国本土化的采购，就是看它的成本和它的质量。This is a more detailed description of the parts of the boom we may be looking to source from China. 那么这个呢，是我们在碟盘的这个塔壁，这个有一个更多的、更详细的一个细节部分，包括它各个的配件，我们也会在中国进行采购。Especially central is the slew drive. 包括它的回转器。And mirror parts. 那么以及我们的这个镜片。As you see, there are almost
small there to the bottom in the bottom right corner. There's almost 1,100 pieces in the dish, and we hope to source, if possible, all of these from China. 那么整个这个碟盘呢，其实从大到小的部件呢，先后一共包含有1097个小的配件和部件，所以我们也希望这些呢都能够在中国进行采购。And then there is the cooling system of the engine. 那么这个呢是我们440发动机的冷却系统，这个冷却系统呢，我们也是打算在中国呢进行采购。Radiator, expansion tank, fan, hoses, and oil cooler and valves. 包括它的散热器，包括它的这个扩张的这个气缸，包括它的风扇，以及我们的这个连接管等等。And finally, the actual power distribution system. 那么以及到最后呢，我们同时包括它的整个配电系统，包括我们的这个电缆，包括我们的变压器、逆变器都会在中国采购。And with that, I say thank you. 那么这是我们今天的这个 PPT 内容，非常感谢大家的这个，非常感谢大家。If you have any questions. 好，有没有什么问题？